Shalom. Selamat hari Minggu madihita salutna. Tapasonang marohata. Tapuk kama masuk. Marede mahita. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tot di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamurat dohot Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sudehamu, ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudehamu, ale akan marsak roha, mida ibana na selaon, las dorohaku di akan amadot tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangi yang mahita. Aleyaman namin na di banua gidjang para si roha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anak mo na sasadey, dilehon hodo iba na humukop pami, mamorsan dosa nami sahat tuhaw na pinarsilangi. Say pato gumaroha nami asa unang ganggu roha nami, makaporseai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami ala ni dosa nami, alay asa postitutu roha nami di asini roham na godangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Tapuji Tuhan ta marede mahita. Oh
Tatangihon ma pati ni debata di minggu ta sadarion. Imana tersurat di buku nisi sada Johannes bidu sada ayat pitu songonon madidok. Alai molo taparangihon hatiuron songon ibana na di bagasan na tiur. Saordo hita sama hita. Jala di payas mudar ni Jesus anak na hido hita sian nasa dosa. Olak ni dosa na at tongrak mangido gogo mahita tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata say pargogoy mangulahon na hobar tu pati ni. Amin. Mari de mahita. Tato poti mado sa tanagodang itu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata aman ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan sitop panasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmui. Ima marhite sian hatutubo ni rohanami na roai nang sian pakatayon nami na soture, ro di panguloyon nami di hisap-hisap ni rohanami, natama situtu doho na uhum hami, ala ni dosa nami alai na tarsosol bagi dohami nuaing, ala ni asima roham di hami, ale debata nami, pardenggan basa, jala para si roha do ho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna jala suru matodim ton di perbadia tu rohanami be asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hangoluan na sora suda na pinarbagabagam di akan aporsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata songonodo hata di Tuhan Jehovah nunga diarsahi o au marhitesian akka dosam jala nunga dilojai ho au marhitesian akka hajahatonmu au tutu au sadiri manalesei akka pangalosium ala ni hadirioku jala dang behu paingot-ingon akka dosam hasangapon madi debata na digijang. Ta puji Tuhan ta marede mahita.
Turpu epistel di minggu tasadarion ima di minggu letare natar surat di buku ni sisada Samuel bidu saplonom ayat sada sahat rodi ayat 10 tolu marsikat soring mahita majahasa sada Samuel bidu saplonom ayat sada sahat rodi ayat 10 tolu. Dungi nina Jehovah matu si Samuel sadia lelengon ho marsak taringot tu si Saul naung pola hubolokon asa unang biraja ibana gugom-gom Israel gohi masahanmu dohot miak jalalaho ho naing surokku tumopot si Isai isi ni Betlehem ay nunga hupilit di ausada sian akka anak nabahen raja. Ikon pion muhu si Isai tu peleani dungi au pabotohon tuho manang aha si bahenonmu ikon miahanmu di au manang ise si dohonoku tuho. Dungi nina ibana ma hade ma koddo lao mamele tu Jehovah do au ubahen naro manguras mahamu asarohamu do ngaku tu pameleani dungi diuras ibana ma nas diuras ma si Isai dohot akka anakna laos dipio na sida tu pameleani. Alai di Jehovah matu si Samuel una ko mamereng turupana manang tutongam ni dagingna ay nunga hubolokon anggo ibana ay dada marguru tu parnidaan ni jolma yang go jolma rupa do ni idana alai yang go Jehovah roha di bagasa do na di idana. Dungi didokon si Isai may si Samma mamolus alay ni na si Samuel musema. Iba na pe laos na so pinili ni Jehovah do. Dungi romuse hatani si Samuel tu si Isai. Holanodo akka anakmu dungi ni na iba nama. Tinggal dope ianggo siap pudani jala idama marmahan biru-biru do ibana. Jadi ni nasi Samuel matu si Isai suruh mamangalap ibana ay dang tagamon hudul hitalaho mangan dada joloro ibana tuson. Jadi dibuat si Samuel masaham parnyahani jala dimiahi ibana di tonga-tonga ni akahahana dungi songgok matodi ni Jehovah tu si Daud olak ni nasadari i dohot tu joloon dungi borhat masih Samuel laho mula tu rama olak ni masahatna mertua ma akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa amen. Ta puji tu hatta maret dehita. Tuhan
Ahatidakon mahataha porsiaw tay, songon na ni hatidakon ni dong atas ha porsiaw, di sadok portibion, rak mahita madok. Awu porsea, di debata Jehovah, ido ama pargugo na suhatu dosan, na tumopalangi dohot tano. Awu porsea, di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tunubon ni si Maria, nagabi-gabian sianton di porbadia, andoras sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pahumuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubanua turudung di tano na mulak mangulu di hari patoluhon lahun tu surgo lahun dul tu siamun debata Jehovah di simai bana pai mamulak sogot tanoon mangului halak na mangundo nama jala adong sada huria nabadia, huria hatopan nyala Kristen akan nabadia, dohok dia sesan di dosa, dohok dia taina mandok, mulak mangul dosogot daging ni halak nong mate, dohok dia ngoluan nasora sudah. Amin.
Damang dainang kuriana hinaholongan, tapi gema suara nitikting di mingguta sadarion. Naparjolo, kuar di minggu doho topik ni minggu. Kuar ni mingguta sadarion, ima minggu letare, namar lapatan marlas niroha mahamu doho topik ni minggu, marparange songon akka anak hatiuron. Napaduahon, inganan pertangyangan sektor di hari Rabu 10 Maret 2026 dohot acara pertangyangan sektor dohot torop ninaro tu pertangyangan sektor di hari Rabu 10 Maret 2026 Boy Mataida di acara naung adong di tangat tabi napatuluhon acara dohot perhobas di minggu Judika 22 Maret 2026 dohot parhobas di minggu Judika 22 Maret 2026 songoninang parhobas di minggu Sikola Minggu Judika 22 Maret 2026 dohot napaupaton ayat harian sian 10 Maret sahatu 21 Maret 2026 Boy Mataida di acara naung adong di tangat tabi. Napalimahon retreat remaja Naposo Bulung HKBP Cinta Damai. Di hari Sabtu sahatu hari Senin 21 sahatu 23 Maret 2026 patupa retreat do yana kota remaja Naposo Bulung ni Huriatta Tuhuta gop-gopan desa Sapuara Lubaculu Toba na niuluhon pangula nagoktiki di pasu-pasu tuhatta maritriti jala toktong didongani tuhatta di pardalanan napaunopon periode sasi seksi marhite tiktingoon disosohon ma asa di patupa ma rapot periode sasi niaka seksi kategorial ni Huriatta sian seksi Sikola Minggu remaja Naposo Bulung ama ina dohot lansia songoni nang seksi na diaka subseksi nikor hobbartusi dipangido tu sude seksi dohot subseksi asa pabotohon tiki dohot hasil ni rapot periode sasi tu ketua dewan masing-masing. Napapituhon himbauan pemakaian lampu dohot AC. Marhite tiktingon disosohon tu sude seksi dohot kategorial songoni nang parmusik song leader dohot guru Sikola Minggu nama makke gereja dohot konsistori asa di jamoton ma inventaris ni Huriatta marhite napamate labbu dohot ase molo nung ngasidung marguru manang markegiatan di konsistori dohot di gereja moliate ma di pasahat Huriatta di siala haradiotta majamoton inventaris ni Huriatta napawaluhon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di minggu sadarion ima sian NN sektor opat. Mauliate ma di pasahat Huriatta tu keluarga na pasahaton sumbangan bunga altar. Na pasiahon parhalado dohot ruas na marsahid manang na di bagasan pemulihan. Na parjolo amang heri silaban pemulihan di Jabu sian sektor sada na paduahon inang Elkina Boru Sitanggang perawatan di rumah sakit Advent sian sektor Tulu na patuluhon Eka Kristen Rebecca Simanjuntak SEMAK perawatan di rumah sakit Kolombia sian sektor opat napaupaton amang Edison Nainggolan pemulihan di Jabu sian sektor 5 napalimahon Fidel Castro Sitorus perawatan di rumah sakit Hermina
sian sektor pitu, napaonopon amang situa Sufri Edward Panjaitan, perawatan di Rumah Sakit Advent, sian sektor 12, napapituhon Inang Hotmawati Boru Naibaho, perawatan di Rumah Sakit Hermina, sian sektor 12. Napa 10-hon selamat ulang tahun, sude parhalado doh ruas ni huriatta, HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai, pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh, dohot perbagasot tuhamu, saluhu parhalado doh ruas ni huria, mulia sia tanggal sia Maret 2026 sahatu tanggal 15 Maret 2026 sedarion. Saya diramoti Tuhatta Mahamu, dilehon gajang niumur jala Tuhatta mana mamasu-masu hamu, maslite pasu-pasu partodion, nang pardagingon niaka ulaon munabi. Nama ulang tahun saminggon godang ngatulu puluwalu halak, na parjolo, Inang Nursia Boru Tambunan, tanggal lahir sia Maret 1950 sada, umur 75 tahun, sian sektor sia, jalan napatulu puluwaluhon, Latisa Joanna Misal Boru Pangaribuan, tanggal lahir sia Maret 2024, umur 2 tahun, sian sektor 5. Saya diramoti Tuhatta Mahamu di leon gajang niumur, doho di pasu-pasu Mahamu, diaka ulaon munabi. Hata ni Tuhatta madok di poda tolu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang niumur, jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Songonima sahat ni tikting di mingguta sadarion, mauliatema di Tuhatta, mauliatema di hita sahuluhutna.
Ta puji Tuhan ta maret de mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhun na roha. I mamangaramoti dohot mangrajai ate-ate dohot pikiran muna.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata ni debata di hita di bagasan minggu sadarion, di minggu letare marlas ni rohama hamu. Imana dienet sian surat ni Apostel Paulus madapoton huria na adong di Efesus di bidu 5 mamuka may sian ayat 8 sahatu ayat 14 songnom madido disi takasma tapai hutihut. Ay nahulum do hamu na julung alay tiur do anggonoaing di bagasat Tuhani marparange mahamu songon aka anak hati uron. Ay nasa basaon dohot hati goran, dohot hasitongan ido parbue ni natiuri. Tak kasih hamu manang dia lomo ni rohani Tuhani. Unang ma saor hamu tuaka ulaun hahulumun nasuada parbuena picangi hamu akai tagonan. Ay gari manaringoti na niula nasida dinabuni gari hailaudo. Alay gabi patar doi saluhut na tinoruan ni natiuri. Ay nasa naong di papatar tiurmay. Di bahini ninnado tarsunggul mahona tarpodom jalahehe masian akka namate gabi sodangan ni Kristus ma ho disido sahatna. Horas mari kita saluhut na. Dihita na niholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Dang buyat tu sa turpuhon ang gusto ni jahas ya julu mamukasyan ayat sada. Alay langsung do Tuhata hulum dohot natihur. Dungi ko jahaw do satu nasidung nasabidwon. Ayaha do haroak kaulaw kahulomon nanido nadisi. Permainanon. Dungi pangahution kerakusan. Nasa ulo morohana mangulaho diaka na manguloy hagiot ni daging. Keinginan hawa nafsu yang menguasai dirinya idwaka ulaw hahulomon. Jala dibahinido ben nadido disi. Nahulum duham najuluin na. Lapatan na hera ditujuhod do turpukon. Tu halak Kristen na parjoloy na diduru ni halak Israel manang Yahudi. Alay tarjow do dasida. Gabi sihutot tu hatta Yesus Kristus. Iro banna didok tu nasida. Anggo na jolo hulum do hamu. Diduru ni pabilito ni do hamuna. Alay nunga dipilit di jauh hamu. Ido ben na didok nahulum do hamu na jolo. Alay tiur do anggo nuaing. Di bagasat Tuhani marparange mahamuin na. Ini adalah nasihat. Pudah praktis. Tutonga-tonga ni huriai. Marparange mahamusongon akka anak hati uron. Unang be marparange songon akka anak kahulomon. Nalomoro hana mabegi akka hata baraksi, hata anak kotor, kata-kata yang jorok yang menjijikkan didengar. Bukan itu lagi hidup orang yang mengikut Kristus. Tetapi kata dan perbuatannya mencerminkan siapa dirinya. Sebagai orang-orang yang dipilih, yang keluar dari kegelapan, dimasukkan ke dalam terang Kristus.
Nunga disodangi be kita marhite-hite haheheon itu hatta Yesus Kristusi. Di bahini do daktar pudumbe. Alai tersunggul mahamuhinna. Janganlah kamu sama serupa dengan dunia ini. Meskipun kita berada di tengah-tengah dunia ini, tapi keinginan dunia, hasutan dunia ini bukan itu yang menguasai hidup orang percaya, tetapi menunjukkan patari dahon ngolu na di bagasan hati uron. Di bahini ruben na didok disi anggon waeng di hati uron do hamuinna akka anak hati uron. Ay nasa habasaon omma akka parange hati uroning. Adong tulu na didok dison. Parange hati uroni na parjolo na didok na habasaon. Basa. Jadi molo hata basaon dipakai di hata gurik. Di guarima agato sune. Lapatan na jiwa semangat kemurahan. Halak na di bagasan hati uron parangena nakingani ido. Murah hati. Ya. Jadi paduan ni Tuhan Yesus, berbahagialah orang yang murah hati sebab ia akan memperoleh kemurahan. Martua mahalak para siroha aisia donasida. Gabe para siroha songot tuhatta para sirohai. Orang yang bermurah hati. Habasaun basa. Alay gudang gojol madi portibion. Pagudakku berbasa-basi. Ujung nga holan na dipudido namian di bagasan. Dang basa gabi basi. Jadi deben na idokon hidup ini terkadang seperti bersandiwara. Si palecim ay ngaro rupani todong ngaon. Itu. Ngalala makatay ay mengganggu harorokon. Dapola ina. Ay songonom man yan. Om manatusan om manatuonin na. Di budu tikim kanida. Dapola boy madokom main na. Halay si bagas rohana. Ay pagudak kudo hatanyon harum mulak manyanon au nagudang kay karejok queen na rupani. Itu basa-basi. Dungidung nanay mulak tordongon. Ay jolo mangak kitain na. Ay bolo pas di dokon ay mada mga mahita au pe mga malain na ido. Law matudapur isigati me sidang narong manang naha rupani. Ido. Jadi nga ya udo rupani manginang ay ditiki praktek do piau. Jadi nga ya rupani pengalaman. Ay waman na praktek duli-duli do pe watui. Sepata do mangat disan bamanga mangalop pa di jabu. Nya ringkas do tong mangalop pa. Gitu. Jadi pas malau kunjungan tu bagas ni sada ruas di Uria. Tongon mangan nasida. Bahwa rasa mangina, oras bah naroda mata capen. Ido naroda mang. Bah mangam mahita na. Bayi meda mang. Alam memang ibe dak pola songon natong, dak pola jual-jual mahal. Ido. Ayong ko jual-jual mahalin na. Murah pun tak lakuin namun saya kan. Bayi meda kibit ulat dang mangat do piau niku gitu. Baru main natay digui amatay marhusip nasida. Alak bata marhusip guarna letong go binegi kan. Ay dah ada pedahan. Artina dilo ibana ma inatay dah adong pedahan na. Jelel ataburu halau marte tangga ruah matay dilo. Jalo mak tu teng tanggain. Jalo mak tu te tanggain. Romu say natay dak cukup baik kanon ina. Dak cukup baik kanon. Ido. Rubsum main domitolori ina. Ido. Jadi terjadi unian. Jadi artinya
Amanginang naudok termasuk dang nabesi perjawi nabesa dui dihalaputi do baru sakko berjauh bicalo do rupane ipengalamat dui ya. Jadi ditangiang pe sotung masa na berbasa-basi laut ruangan na isu ngatakas ngakritis be ya. Jala menurut ilmu medis na bekol lao no may dakpula liling betar songoni rorobong at tusi madulo jadi di rock salah satu siyan naroon nga buwa mangon songoni main tuk saguri tu hatta main jadi romar sada siya robongan ikopos doro hamina marhuaso do tu hatta Jesus Kristus haruna mate boy di pangolo napapang boy di pamardalan kopos dorata andalkan imanda adalima ninna gitu. Andalkan iman tetap percaya. Jadi itu haroro namin asa martang yang dohita dan ngadong nasutar patu batu ya. Jadi beninang tetaplah semangat ya inna dinamar nida pature-tureho di persaiton nya mangon martang yang malaki ali Tuhan mau lihat madiho hodo de bata padaon ini akan amar sahid di bahini di berek kodo amat tahun natongon di rumah sakit on di ruangan aiswon di boto hodo kasahitna di bahini patupa mahalong ngommu pamelum mamat tahun haruna mati boy panguluho napapang boy beko mariketi napitung boy marnida nanengel boy marbinege tiada yang mustahil bagimu dan oleh karena bilur-bilurmu dia ini disembuhkan dalam nama Yesus kami berdoa amin. So ni madenang pos marwam melum bebenon itu hatain dungi mulak mana si soni menang mulak mahamin semangat denang alai di pitu ni rumah sakit itu pialahi dan harus saat dobe mulak pitu rumah sakit itu namar tangyang itu madokon tudongan na rombongan namar nida namar sahiti mulu bereng dua matai ba mate doi dang liling nai mate doi ay namar huwe do kitao itu habe ngadi bege tu hatai tangyang na eneng benon na yan nama checklist kehidupan hamelumon nama bahina merhudu bayon nasoin na Tuhan itu enawaro na sigek do tuwa ho nasoin na Tuhan itu kan dia sendiri tidak yakin nakingani di pasat unang maulap pamangan nakingani tapi bagaimana dari kita yang terdalam iman kita betul-betul teguh dikokohkan di dalam doa kita unang olah kata doa itu bukan hanya lip service dan olah bahasa bibir alai mohado makangoluhot tangiang ido akanak hati uron basah habasahun bukan basi. Kehidupan orang beriman Tuhan inginkan bukan menjadi pelaku-pelaku yang dalam perbuatan yang basi. Ay bolodung basi si bolok konon namai. Ido benar di dok nakingani isuru do si Eliab. Ahai dokon si Samuel. Ido debatatu si Samuel dangi. Isuru si Aminadab. Dangi. Isuru si Sama. Dangin. Sampai itu disuruh anak ni si Isai. Bukan itu. Aide batadang si ida rupa. Aliang gojol mas ida rupa do. Ido benna. Adong ngaka setabi amanginang. Iben nong di portibion aka paripe tinggi inna. Ilmu pencilat tinggi. Godang do jolma di portibion si ida rupa. Ngatakas na mora. Rohita tu pestana. Ya. Ito rapala biar do hita. Rupa ni. Tupak tapi tabel gado tusi.
Alay dongan napogosi na makihokki na makidopi na makais martuduk. Imana marulaon. Toy mak nasomma binain inna rupani. Apa belum tentu naking servis di makanan di pestai. Tumabos yang binain ni naking ani. Namorai. Ay boy do gabe naking siya dongan napogosi. Alanyaha. Dia lebih menjaga. Urani na pugusoni batahe. Urani na sodong diba inna. Urani inna halak batak mak. Oleh karena inna halos tidak bahasa Indonesia. Urani na sodong odi iba. So tunggabe mahila iba inna. Di bahini do hitalongan itu hatta Yesus Kristus. Jojo do bade bututu si dabuhi. Ido banna di dok debata tu si Samuel. Anggo debata dak si dabuhi da. Alai roha do di bereng. Parange na iro di parroahon, haburjuan na iro, hauduhon na iro tu debata, iro nani igil li debata. Karena itu Saul dibuang oleh Allah karena dia tidak setia kepada Allah. Dibolokot debatado si Saul, diucat harajau ni, dipasang matu si Daud, Allah memang dang marhauduhon. Si Saul tu debata. Asa parangen yaka anak hati uron uduk doibana tu debata. Jaladang si idabohi, dak si palecem, bukan basa-basi hidupnya. Bukan kehidupan yang basi, tapi kehidupan yang betul-betul disegarkan oleh karena kasih Tuhan. Di bahinido, dihita dan lolongan itu hatta Yesus Kristus. Nasa habasao ninna imana perculo. Dungi hati goran. Nakita ringot tu na basaon. Adong ko suha-suha na. Adong masahala na mardalanin na tuhat ta Yesus Kristus. Hape dito nga dalan, dia kena rampok. Ada seorang yang sedang mengadakan perjalanan, tetapi di tengah perjalanan dia kena rampak. Bahkan sampai dipukuli, kena begal. Peak-peak may mana dalani. Dung peak-peak may mana dalani nakingani. Mamolus masih botopatik. Mamolus mamalim di bereng. Ini hari Minggu dang buyaw. Ini hari Sabat, saya nggak bisa menolong orang yang berdarah-darah. Najis. Mamolus di si boto surat, malim, mamolus manang parisein na. Dang adong na menolong. Apa nga ito? Tolongin na rupanin. Alay mamulus ma halak Samaria. Lalu lewatlah seorang Samaria. Ipasoy mana mahalo dina. Dungi ditolong mana naking nahona pupukan yang kena rampok ini ditolong. Diobati, dikasih makan. Lalu dia tanya, kalau ada yang kurang biaya pengobatannya nanti saya akan bayar. Ido habasaun nanidok, nah itulah kemurahan yang Tuhan inginkan bagi hidup orang-orang sebagai anak-anak terang. Daksi dabuhi. Alai diulahum masyanias nirohana. Ido. Unang alani paramargaon. Unang alana sapunguan. Alai bagaimana mampu dia bermurah hati oleh karena tergerak belas kasihan. Bukan karena ukuran atau bukan karena aturan-aturan yang berlaku yang dia hidupi. Nabi naenna molo binai songonon asaroma songonon inna, bukan karena itu. Tapi betul-betul dia melakukannya karena dia betul-betul mengasihi. Ido habasaon dungi napaduahon parangen ni anak hati uroni di goarima di bagasan hati goran. Na di goari di hatagorik di kayosune namarlapatan memberi kepada manusia dan kepada Allah apa yang menjadi hak mereka. Nagabe hak na dilean, jangan merampok, jangan merampas hak orang lain. Di bahini do, itu benar di dok. Di pembukaan Undang-Undang Dasar 45 alinea pertama, pembukaan
bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Jangan menjajah sesamamu, jangan memperbudak sesamamu, sebab kemerdekaan itu haluauni hak naung tajalo. Jalanung nga dilehod debatay di tonga-tonga ni nguluta. Karena itu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, patupa makkanadenggat tudongam. Sopola naing mangahut asa gumudang dihita. Alay buhado buy denggan marsaor. Rap taruli dongal las rohaniba imanani do nadisi amanginang hati gorani. Jadi di bagasak hati goranon ikumiyad do hadameon. Ido ben nadidok halak Batak. Orang Batak dalam filosofinya taringot tu hati goranon. Tumibbo do pe digijang ni hati goran adong do hadameon. Ido ban nadidok met bulung ni jior juhar. Di hati Indonesia na juhar do kan. Jadi hau jioron pirdoon. Ale jarang do hau jioron lurus. Hauna. Ay molo ni kampak. Ayo lo do mujal kampahyalan ni pir. Hau jioron. Jadi boy do nyan mabetiang ngonalay betiang ni sopo do. Ale jarang boy mana lurus ibana tibbo songoni. Didok halak Batak met bulung ni cior. Met dope bulung ni bane sejenis kemangi. Met bulung ni cior met dope bulung ni bane. Denggad do hamu namadok hati goramuna. Alay dumenggad do hamu mardame-dame. Ido benda salah satu daripada sanggul marata si jagaron isini sasitongna itu adalah bane-bane. Manggobar ho taringot tu pardamaian ala olodor gutur namar haha marangi ribut namar tinodohon namar hula marboru siala dung borhat na tua-tuana. Ido benda dipaingot nasida met do hamu. Mek do bulung ni jior meta bulung mana. Alai mek penakingani ya. Du mek do idok kate bulung ibana. Du mengkat do nama dok hatadame. Ay molo marsipa bo hati koran nak kalau kita saling memberitahukan kebenaran kita danga dong be pardamaian di sini. Au do nasitong. Horo na sala anggap pengarepo be. Ido. Di bahenido hadameon di bagasan hati korani adong do hadameon. Buado daming ulo ni halak na Persia. Songonido ng Kuriay, bagaimana mereka jemaat yang ada di Efesus supaya mereka berdamai-damai. Asa gabe tiruan nasida tu akan humaliang na nasoporsero petu Tuhan Yesus Kristusi. Idaw nasida mapabahenan ni debata marhite-hite hadameon. Hatigoran nanulahon nasida. Dungina patuluhon didokma disi ya. Hasitongan diayak siyay. Ido parbueni na tiur. Hasitongan. Diguari medihata gurik aleteia. Lapatanna tidak. Lete lapatanna tersembunyi. Asa hasitongani ima. Keadaan situasi yang tidak tersembunyi. Patar ido halak na di bagasan hatiur. Patar do parangenai mangulahok kaburjuon. Taringot tu na patar pe takas do di halak Batak. Maol do halak Batak marsibuni-buni. Alay patar-patar do. Ido ben na didok imada nganu ay nga tidik be songon iddahad di idi tu yak kamanginang di balanga. Nung nga patar be songon tedek songon iddahad di balanga, patar songon iddahad di palastik. Ido, inaman wae ngatto. Palastik pe din dari jolma do kanyan plastik na selain yak warna na botar. Ido saya dokon polo plastik na botar to patar madisi. Artina dangadong na dibuni-buni hod disi.
Atik pe siadong gocol manarotu pesta, siadong naman na buni-bunihon. Nga dibagi, diseddohi rupani, bolo sistem na diseddohi, nga diseddoh itu. Ito ipamasuk tu plastik, ipamasuk tu tas. Odang adong dopein na. Gue dang ulun ni halak batak sebenarnya, ya kan? Alay bolo parang hati uron nakingani bolo nahurang baik kamu sanay bah. Ay ba manang gugudur hani amat taneng do tu pesta nalay. Kurak seha iba na bay maju sa sakir rain na. Ay naguguda mat tomal lang dia. Ya pola harwa, milay ba madok ko ni. Ya. Hado di sada ulaon marujung ngulu maruas ni huriata sada ama. Jadi inatta na mabelwon ay kabiasa do songoni. Gudang-gudangan lak kamu amanginang, gudang-gudangan lak kamu ini mana? Kaliling do inatta ay ngasa urma tuwa beto. Hido. Kaliling do inatta na mabelwon rupani. Hidelen ka naking namanga di pesta inaro. Gudang-gudang alak kamu, lihat kamu parhobasi. Ay memang iparade do. Lihat kamu, baik kamu dua-dua sakir baik kamu tu akan aronin na. Hido. Jadi etong jol meru na margai tibana. Hido. Ay do ibana do. Lihat kamu dua-dua ayaw be boloro tu pesta. Songoni do husalo gudang-gudang inne mandang meile be. Memang iparade do. Jadi jol mei gabe terhibur ro gabe mekkel ay di do opusiahon ngai mana na mabelu mana musay do manuru mangaleg gudang-gudangin na. Di bahenido di talongan ni Tuhan Yesus Kristus di dok di sinakingan tidak ada yang tersembunyi. Perilaku orang yang ada dalam terang, yang ada di dalam Kristus tidak naking mangolu di bagasan akan nabuni dang manabunihon. Akka parange-parange na nakingani alay patardo sa luhutna. Ay ido bahenna di dok di si tak kasih hamuma. Marang dia lo moni rohani Tuhan. Ya, tak kasih hamuma, ujilah. Marang dia lo moni rohani Tuhan. Na pasti lo moni rohani Tuhan babangulu mahita di bagasan na basaha. Ya, sito, tigor, dame. Unang masaur hamu tuaka ulaun haulumun. Janganlah kamu serupa dengan dunia ini. Unang saur hamu tak kaulau kahulomon. Ayu nga dipatiur hamuna. Alay naing mamarsinod dang ngulumuna. Manodang yak kana holomido pe. Asa tiur totong nang nasida. Ido ben na didok naking. Bahin maahu parhiteanmu. Pasu-pasu mabarmai ale Tuhaku pamaaf bain pasu-pasu tudongan kanido. Jadi daksi ida bohi hita, mula naik taulan na denggan, janganlah pilih-pilih orang, tapi lakukanlah itu dengan setulus hatimu. Ta coba juda, ulan na denggat tuhalak sudin na 710 naking, 710 tabuk kajo bukit dete yang manginang. Ayat tulu dah, ayat tulu. Ulana dengan tuhalak sudit songon binain na tuho ingot urupi luhut nagale gabe perholong maho semangat bahen maahu hiteanmu pasu-pasu mabarmai ale Tuhaku bain pasu-pasu
Di bahinido ula manadenggan tuhala sude sopola sidabuhi dungi diuduti mamusenak king didok disi tak kasih hamuma manang dia lomoni rohani Tuhane ala memang di tonga-tonga ni ngoluon totonggon hang rikot kita manakasi ay di halak bata pe diajari doa manginang duk saya marsipanganon dungi nga makkatai jadi ma amang raja dihamu pamuruan namin na rohamu nuaing dison nung ngasagak kami marlopan ya juhut na marsaudara si paloma ibulu si pasidda panaili si paneak kolihuli may di bahinido dohonon nami manapinasa muna mang raja inang suri pada asa bagot do na marhalto na pasti bagot do marhalto jadi pohon aren itu punya halto ima nagabi dibayan kolang kaling jala memang gudang dinuaing beredar di pasar ala di bulan puasaon apalagi naing lebaranon jala tabudo kulang kalingon songon na ngaros do langonon ya kenyal di bolo didok hala itu hata Indonesia kenyal di hata bata ngaros hinna ido dungi di hitalongan itu atta Yesus Kristus didok halak batak bagot do namar halto duluk do namar robian kalau ada bukit pasti ada lembahnya duluk do marrobean nungalas rohanami na mangaton tugadana madihamuna mangaleha matutuin nama asa ope di hamu raja ni pamuruan namin nung ngarohamu nuhaing di son dinaw di pasahat tamu si buah-buah muna asa dohonon nami ma takas uju purba nanidok ni purba takasado nanidok ni akula takas nidok ni purba takasado nidok ni akula takas do nidok ni purbana ayah do purbam alai tumakas do nanidok ni akula ima badan tubuh yang sudah nampak ini napataron takas nidok ni purba takasad do nidok ni akula takas mahita maduma takas ma hita mamora asa si takasna amang raja dihamu pamuruan nami denggam mahamu marbuah-buah di pabuah ma iya haroro nami di ida nakon nami ma dinamardalani rotu medan ibereng maboru muna di namar minggu jamuelu bagak uli rupana di do kanak nami omma dihamu raja nami songon na sumadong adok pakkatayon nami bapa bagat do boru ni parsita nami pas marminggu hami jamuelu di bahini pertemuan nami ala ni huria ido las marpungo mahami di tikki di natal nyadang na naposo bulung di siawin na alai ngay mulai hami be waktu di tikki natali martina marhalle tikki natal eka boy di cerita hosongoni o iro haroro nami ang raja nami jadi bah pabuahamu mamang raja nami sadia ma naing sinamok ni burumu ay huidahami dihamu amang boru nami botang-botang dohamu hinna mo dohamu naron jala huidahami pesiap pangalopamuna nabi nuhamuna tung taboro lengkap beratyak kana malo dohamuna kapengusaha dohamu inna rupani sipatumu pe huidahami nakilla masuk kami tujabu huberek kami marsilla do sudenna di baheni baik kamu masih namokna 200 juta ngai biar tutu sipatuna ale sotung lau merata sinamo ale dok pedita 200 juta ala marsilla sipatuna gabi so isimirhamu sipatumu dangin dononna ala ditakasi nakingani ido ni adda tulang raja ni hula-hula tutu donani dok munai ala roha mi tutonga-tonga ni naing makatai kita dihamu hula-hula nami jolo martabiat dohami jala jolo husimirhami do sipatu nami alai sada do simir sipatu tuto lupulu halak kami amang raja nami namu seto kan ai mahalak batak jako do marana king ido ala dang gabi acirohana ai hamu ni anna mangale ai hami do hamu molo songoni atong mangalusi anggoi isuru majo kaluar parhata songoni
Ang kosongon nido hamu penghinado hamu tuhamin na. Bolong songon ni mangalusi siya lusan. Ido. Terbuam maju suruh maju tuluari marisap. Unak pagudak kubay mana ibagasi. Alaga biolo do guga pakatayon bolak kana sok naura-ura naik tensi, ya. Di baheni ditakasi. Ido ban nadi dok apostol Paulus tutong-tongan di hurian adi Efesus takasi ma. Manang dia lomo ni rohani debata. Bolo lama bayar wak sikola utu metodis. Sekolah ndak dana kon, ido kubayar. Itor rodo kasiri, itor di ibadah do buti tu center rai. Ido. Ditakasi, sotung buti do napalsu. Ala memang noai ngagurang jol maka palsu. Benar dong istilah PHP, pemberi harapan palsu. Ido benar dong istilah di acara pengadong aspal. Ido. Asli apa? Palsu. Aja lah gak mau do beda honon noaing na asli domang na palsuin na. Jadi bola dok kamu nama nonton Dracin, drama Cina, gitu. Sudah do mengaku ceo, kan? Berarti onggotong dong aku son panoton drama Cina, drama Korea, drakor, ate. Drakor doda, dang pelakor, drakor. Drama Korea. Bahasa mekel kamu. So tunggu di doko kamu berarti dang bibeli jahabat di tahun. Drama Cina do itu toton namu ate. Boy deh kabe hiburan daripada judi online ate. Daripada judi online kan? Gudang guna yang segala ni judolon ate. Judi online on. Jadi ayung nga tegang disi alayong do nama do disi gitu. Inilah direkturnya, ini bosnya ina gitu. Jadi adong do na mampu madok itu palsu, nggak asli ina. Artinya di tonga-tonga di luape gudang do aka ya kepalsuan. Gudang do nakingani nama sibolis pe malodo manama. Iblis juga pintar ya menyamar membuat kepalsuan dalam hidup ini. Alai sotong gabi buridok kamu non ayaw amang ngamar gigi palsu berarti si bulis dui sotong inna mudang ineng donon nada iyo bolong pe pakai hita na palsu no ang dak pala gabi neng menyinggungi hita. Alai nari sobohado manakasi bagaimana kita mengkuji mana yang menjadi kehendak Tuhan. Asa tahu hita di sini tapahobar ma tulomo ni rohan idebat tuha tani debata unang masaor hamutu akka ulaon haholomon nasuada perbuena picangi hamuma akai tagonan picangi mampu menegor nasala na ulamida bah inna ay molo taolo hita mamicang dongata paingoto ni bana ay unang nya semarkata na ramuk ko bah. Unak songoni hatam, janganlah kata-kata yang kotor keluar dari mulutmu. Kalau kita mampu mengingatkan dia berarti kita mengasihi dia. Di baheni dina paingotoni adong do disi holongi roha. Songot tu hatta na paingotok kita marhiti-hiti hatana. Holongi roha ni debata takas do tu kita. Di baheni do nakingani jangan lagi ya melakukan hal-hal dia kena hulumi. Ay gari manaring oti na niula na sida di nabuni haylaw do manaring oti akka na niula na sida di nabuni may ba makata. Jadi di tolongan neta Tuhan Yesus Kristus na sa minggope tersongon nong kaka napiral halak kita batak ya taringot tu kasus ya taringot tu kesetiaan kasus ya saling mengasihi percintaan. Di bahini di hitolongan itu hatta Yesus Kristus sepertinya ada pergeseran di parang ini halak batak ditikki na parpudion bolo ditikki na parjoloi sebelum rope ha Kristenon pada umumnya orang Batak itu adalah manusia yang setia. Mola dong peak kana marsi dua-dua di halak Batak na parjoloi pada umumnya aladang dong tubuh na anak gabi Roma rupani adang ngong behado sugo penerusmo isuruh mamangguli ina menagabi marsi dua-dua alai Roma huria dipicang bon di bahenido taringot tu kesetiaan halak Batak adalah
orang yang paling setia sebenarnya halak bata. Gitu. Jadi benedok nang diet-day sapala naku pilit, sapala naku todo, inna do kan? Jadi sapala naku pilit, sapala naku todo, halak bata doi madok ko ni. Gitu. Jadi unak ko sanksi, jangan diragukan. Kalau sudah dikatakan iya, ido na nido na. Ala ini tikina para pudion, nggak sampai dong masuk tu meja pengadilan kasus di nasubui satia be halak bata. Apalagi musi halak Kristen. Di bawah ini do ditolongan Tuhan Yesus Kristus. Hahulu mo dotongi. Ay gari manaring hoti na niula na sida di nabuni gari hay laudo. Alay gabi patardo sa luhud na tinoruan ni na tiuri. Ay nasa naong dipapatar tiurma. Sebab apa yang telah dinyatakan itu akan menjadi nyata oleh Allah telah dinyatakan dalam hidup kita. Penyataan Allah dalam hidup kita telah dilakukan di dalam Yesus Kristus yang datang menjadi manusia. Di naong rode bata, dipapatar diri namar hiti Kristus Yesus. Di bahini akan nabunihian nunga dipapatar marhiti asini rohana. Pakokoponna. Di paholang dohita sian akka kepalsuan dalam hidup. Tetapi bagaimana kita mengikut dia, ya, setulus hati kita setia tu debata. Di bahini dong, di dok madisin. Pasiding ma ulaon hahulumon. Pasiding ma unang miyan di bagasani. Di bahini ninna do tersunggul mahona terpodom. Jangan kamu ikut-ikutan doh parangin yakka hahulumuni, kejahatan, kenajisan, akka parhatana rorang, dang tarela hita dusit. Ale tersunggul mahoin na terpodom diibaratkan do disoniben na do disijala hehe mahosyan akka namate. Na di bagasan hahulumuni, dipatudos de terpodom, dipatudos de nang namate. Dipatudos din ang dibagasan dosa, ino ben naridok di rom ono may 27 ay upat tinuhori dosa do hamatian. Sebab upa dosa ialah maut, tetapi kasih karunia asin di roh di debata, ino hanguluan na manotongi na pinarari di debata. Di bahini dia rahod do huriay, songon ino nak kita, tersunggul maho, unang lalak terpudom, unang gabi sa robang do akaulaon hahulume. Alay hehe masuk matuhati uron, tiurma parangena, labok mahatana, dame rohana, daksi dabogi bana, daksi palecem goluna, alay gabe basar. Burju, parholong roha, nadame, dang tuak kaparmusuon, dang tuak kaperdendaman dibuan, alay tu, hardame od dito nga to nga ninguluna, ay nunga dihilalay bana, asini roha, ni debata. Di bagasan Kristus ida ben narilo disi gabi sinodangan ni Kristus maho. Dak sinodangan ni akka na diportibyon, alay sinodangan ni Kristus maho. Dungi las maroham ay dipilit debatado. Songon si Daud na dipilit debata gabi manguluhon Israel. Jala di gohi sahala todi na siya debata may bana laho manguluhon bangsoy songonido nung nga diliod debata todi na tuhita asa tau hita manirang akka na hulumi jala miyak kita di bagasan hati uroni marlas ni roha mahita letare las marohata siya nong dibuak kita tu hati uroni amen martangyang mahita mauliate madiho ali Tuhan debata di patau hodo hami marlas roha marparangi mahami songon anak hati uron di bagasan habasaun hasitongan hati koran jala tau hami manakasi di akka parulon nami asa say ho barmatulomo ni roham pasu-pasu makanakom muname meti burmagurak sigacau mursi belas ni roh kana markabieram midaho marbisuk marpatas ni roha di akka na sikola kuliah
Jala Tuhan ho na mga lehon, dinasida hatawon, diak ka na mga dupi ujian. Suang songoni pinang diak ka na menikmati masa-masa liburan na, di bagasan minggu-mingguon, totong maramoti, jagay sa lugut na lituan anak kuminang salu ruas ni Huriam. Tuhan de bata patuduhonom muma ulaon, dalan ningulu diak ka na mga ludi parkarejon, patongon na lituan de bata kajapalan na lomaki, dinasida. Tuhan na si maruham, hodo na patuduhon, patongon si rokap ni Todi di anak dokbor ni Huriam dia kana mga lului dongan na dongan mangulu dongan na si rokap ni Todi na suakso ni nang dinamak kirim di hagabiod di pasu-pasu peranak konon hodal ituan de bata na mga leo parbu ni bortian marhiti te sorang idak dana bawa manang boru di tonga-tonga ni keluarga na Tuhan de bata pasu-pasu kana toras mangajar-ajari kanak ko na samar parange di bagasan hati uron dawak kaparange kahulumon na maralo tulomon ni Roham pos rohanam ya le Tuhan de bata. Pasu-pasu masaluk nak karuas ni Huriam dia kadani ulan ni tangan na pinikiran ni Rohana nang ditonga-tonga ni kapardalanan ni nguluna jagai totong tabam mulas ni Roha sinamo pangkat jabatan pangomoan na dinggan tiur-tiur mangulak kasyulon na jala mardame sonang nasi dari tonga-tonga ni nguluna Tuhan tugu-tugu makana matua di hatuan na iring-iring totong lakana sida tiur parnidan na tugu ha porsion na jala totong marsihohot makirim di hanguluan na manotongi suak songo ni malituhan nang diakanak kon ni Huriam narap dohot na toras na nang naholang penaditano parsarahan ni diakan siluat si hadawani hodo na mga ramoti na majagay ngudu na sida Tuhan na si maroham nang dibangso namion lehon hademakon ali Tuhan de bata dau Tuhan sian akka guturon dau sian akka hamokkuson pasu-pasu ma Tuhan bangso namion di tingkap eksekutif judikatif legislatif dohot diakka pengayom ni negaraon asa mardame sonang bangso namion ali Tuhan de bata pasu-pasu mahuriam di sadok portibion marsangak marmudia magwarmo marhiti-hiti pakkobasyon ni akka parhaladom makkobasi huriami ganup marsada-sada mauliate madipasa rohanami dia karuas di Huriam dinamanu pahi dia kapulau pakkobasyon di tonga-tonga ni Huriamon marhiti-hiti kapelian na pelian bulanan nang akasi mauliate ni rohana di tonga-tonga ni Huriamon asi marohamali Tuhan de bata nang disakap dia ka program ni Huriam ima di periodisasi ni akka seksi-seksi hodo na patulusom mardalan di bagasan hadameon suang songo ni mali Tuhan de bata nang disakap ni akanakom remaja na posobulung naik patupahon retreat tu daerah Lumban Julu hodo le Tuhan de bata napatiurhon di akka pardalanan disakapi dau marak kabatabat jala ho mangalehon hahipason tiur-tiur saluhutna di akka pardalanan ya le Tuhan papos rohani akka na torasna saluhutna dinalahu pabor akanakonna ali Tuhan de bata pos dorohanami dia karuas ni Huriam na dibaga sa parsahiton natongon dirawat di rumah sakit naung mula siya rumah sakit natongon pemulihan dirawat di tonga-tonga ni bagasna hodo Tuhan na mga lehon hahipason gugu hamalumon dinasida apero tangammu na badia li Tuhan de bata ima di amanami amang hirri silaban suaksoni nang ina nami inang Elkina boru si Tanggang suaksoni boru ni Huriam si Eka Christine si Majuta suaksoni nang di amanami amang Edison Nenggolan suaksoni ali Tuhan de bata nang di anak di Huriam si Fidel Castro si Torus nang di amanami amang si Tua Supri Edward Panjaitan tarlumubi mali Tuhan de bata di ina nami nang Hopmawati boru nai baho natongon dirawat di ruangan ICU rumah sakit Hermina hodo Tuhan de bata na mga lehon asi ni Roham di tonga-tonga ni nguluna nang di tonga-tonga ni keluarga asi maroham ali Tuhan de bata tabay malas ni Roha di akan na berulang tahun di bagasan na sa mingguon godang nito lupulalu halak mamuka may Tuhan siyan inanami inang Nursia boru tambunan sahat tu anakon ni Huriam sila Tisa Joanna Michelle boru pangaribuan di inanami inang boru tabunan na marumur 75 tahun doh boru ni Huriam marumur 2 tahun pos dorohanami ali Tuhan tabam wakalas ni Roha hakipason jala-jaram Tuhan mamilangi akka ari-ari ning uluna tarlumubi ma Tuhan natongon marulang tahun sadarion imali Tuhan de bata di amanami amang situa Dr. Andus Marusul Hasibuan opung Despripa duli suaksoni nang inanami inang Dortia boru Panjaitan suaksoni Tuhan nang inanami nang Hopmawati boru Naibaho suaksoni nang di amanami amang Santonius Henry Lumban Gaul nang inanami inang Tiur Rumondang boru Pasaribu
nang dianakon ni Huriam si Aston si Majuntak. Ali Tuhan debata tabay malas ni roha di nasida jala ajari mamilang yak karyari ning ului ramo tamu pati uromu saluhut na diak kapardalanan ning uluna. Tuhan debata urasi mahami siya dusa pangalusyon nami mardong atok ko mahami mangula siulon nami mauliate madiho. Amin. Tapuji Tuhan tamarhited deta nomor 720 ayat 1 udut na laos tapasahak mapeliata. Marsinon dan ngoluku di Gil Jesusi mananti dia beaku totong hui ngoti niur marsinon dan idoni igil ni Jesus totong marsinon Tuhanku saleleng oluki sogot di surga endeku pasang aku ani diur marsinonda idoni ikil ni Jesus tolong marsinonda kanan dan doaku tatangya kom apeliata ali di batama namin na di banua kijang hodo harorwan ni saluhut silyon na dinggan dohot na solibasa na mauliutus hupasat tami masyan lomito hami pilihan nami tuho
sai jalo mai buat na hucus di julum. Pasu mai jala ramot ya soperasya kami peleanon. Pati bulan rajonmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadaham gudang silelemi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang say pinorbadi amaguarmu. Sayro maharajonmu. Say saud maloma ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gyot tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondako Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Horas madihita adoraso masih jalanga kita manginang akadong do bajarnya anak kota rimajana posobulung di pintu sebelah kiri hon ima asatabuak mai dengan harga 10.000 dohot 15.000 butima.